along nitum press mi butung tumpan kecuhang apot kadu ka be press mi butung tumpan da kardom pilo kardom nonon yang sama por jo nitum ITI along kecing rumah teke lah hendo ke damtang akapre kamuni datum na kamno kecuklem panajok jo la area plia pan alang tum nong no nang judet lo tara langso ITI luru langso matipung nitum mapan nong no nang kijo posi pini ani nitum press meet hang nang kok lo nitum clarification cipi nang kok lo athema nitum ITI ke parong nido nitum rong mong beta ITI puri lo la pente la dak rong cidonta ITI si puri lo la pente la dak nitum rong nia rong atum ke aja atum ka heng nodo ta hai piniar ni ke nitum pladak red light area pu gipo bangke nitum charjun la pente la so arjuno dak alam apor nitum ke tiata nitum ke la so alam phan ke nitum ke diaun athema nitum rong mong beta kitega tumdo kire tumdo kitoga tumdo saru sar hanga mundido gangbura do tapende rong cidonta saru sar hanga munita do kitekere tumta do sarlar sar pisar pukado aklimang phari soe jang kicar liat tumdo o aposi nitum koson sila soalama phan nitum karjuding unpo WKS atum alang tum yong si ahok pet kahing no alam alang tum tek long pamelo pulote amuni dapan alang tum nepmot nepen alang tuming sai pamenon alang tumta tekse reset pusi alang tumta isia honggoton kecikurilo alang tum WKS komiti keceseng lo la silaso komiti keceseng alogot alang tum bang kadu kave phan heng no alam ningje nangji la pen ka heng no ki punangji pu alang tum isia komiti pen la pusa rona ve komiti kiseng bostu bang ke la ke non le komiti alang tum kiseng chot kali la ke komiti bostu ka hakku pen tado ajar honggoton atum tado sitame dipuang kang along laan ladak ke karbiang long ke a headquarter dim lo sitame red light area pucok honggoton tanang pubang welang piniar ni latum WKS atum noninkan isilo neninkan hini lo ne mahang patek pen karbiang long aphan red light area pu sarita area phanalang tum nangjong dalo laso nang ki jong putha ko pusini tum do joy unpo la ke kadu ko veta du joy un edi majok ta du join la pen ni tum rong mong vea tum ke la dak ke VIP align arling kisar ta du o la pen te ki thekere tum ta du o la pen ITI long ta sarlar sarvi sar puta do ki thekere tum ta do ante ni tum dak red light area lu arum malong be ser ni wang ta muni tum kam klem dam bom loma riso e janga tum charli ki dam ke wang dam bom loma ante ni tum dak red light area long pen tong ke aja ka tum professor tum ta college ci dam bom loma laan ke plang ke pia tumdo ke thekere tumdo ko pusila tuma phan le red light area pu alang ki jong hai lo punat pen lo lang ladak alang amik ke thek long la per lang ke chini ke alang jong si chini vek pulo tang te dak nang nep chengot kumat a hem si ladak red light area ke doma ko dak ma a house number tanang paklangon amuni tanang paklang vengot ahok lo ITI adung inut bang hini atum pichok chedu ta hai lo non ma lo anong chi thang klub do lo sita me laki dua panalang tum nep dam pamenon bisar ji pusta bisar pamenon same area panalang punang me athema honggothon ke alang tum de le secretary president ka chiseng the kali secretary president ka chiseng ke lake dipuang kang ke honggothon dupig lo sita me majok honggothon taret la area punang pubang welang di piniar ni alang tuman chot lang di la so posi ne tum ke dia un la pen la nitum area pli upon red light punangi pu red light area punangi pu pot alang press meet ke cipi chot kali kabduk kave la area pli upon alang sarlar sarpi sarpu aklim ang khariso jang upon am mei meeting ason alang rat ang no si nitum upon dia nang chohang bek nangji gangbura atum phan dia chohang bek nangi sarpi sarpu dum phanta dia chohang bek nai la pente ITI area kapuri ke nitum rong mong betai silo rong mong beke arling kisar nei ki do adim lo nehe masor rong mong terang profesor ke rong mong be sigi dulu ante ni tu mason son ko pusi karjuun po red light area po lang nang ki hoke koson la ni tum ki hok un po putha nang tum ka do ka vedu jok ta un elo alang la an inut asama long oham hai to hoba presiden man vek la penta lang port mosri wat genet van vek amunit a area long le alang red light area punang ki puke la ke nitum ke tiata diaun kroy krelo la ke di kadu ka beta kroy krelo la si biniar ni ke
la women ke sia tum pini pinap amat alang la area pli aphan dia nanga chuhang ke la press meet kapadu gani tum kroi kre press meet kapadu chot la asap u inut bang heniang no gechiklang chot ne tum kroi kre alang ka hing no phan nep ji puten nep bernot aku ka hing no tumta ciplang ja tumta ciplang pamenon rat ang nu ciwanang ne bahera lang tumpi maki klem ni tum chini dunde sitame usumardo itumta isu imundo kadu ka ve hongkhar do matidi la so posi rat ang nu ciwan prunga kami klem kledenon la pente a komiti tumta majok a komiti tumta ingsai ji pute ingsai pameno di kalima kala ingsai pamenon armuni ta phan jong pamenon kadu ka ve phan pap kupon plangke ni tum cica kun e kalima kalang di itu meret la area le itum ki do kalima ti kadu ka ve ta itumiri do iking do kam chukle mesi itum ki chuma ti di la si la sor lu so tum phan la WKS tum phan ke ni tum ke okol la president chot kali secretary chot kali lang tum honggot phan phan sin itum diaun e la si alang tum rat ang no mat pini pinaba mat alang tum rat hong jai bang si dia nang chuhang bek nang ji la pen gang dura tum phan ke lang tum bong prok pen bong pen korobong pen dia nang chuhang pa menei lata ahem kali ekdom rat ang nu nang ji la aniti ke ni tum diaun e athema kar biang long la an ki thek ki regi do dim le ku pusilang red light area po lang ku pusik ning je hai lo ni tum red light area pu piniar ni na thek long le lang la ke alang ki thek kali lo la ke alang ki lu lo people lo lu le det ke alang ku pusi red light area pu kar biang long phanalang amit hang phanan nong ge chi jo hai lo ante na pu puti alang amit hang ta ki klem ma bang lo siga ning ji hai lo kalimante di la sini tum diaun pinial ni alang tum rat ahong jai ciwang pa mera alang tum dia nang chuhang hete ni tum kroinde la pen ni tum arong ke saru sarhang amuni do saru sarhang amuni tum han ke lang dia nang chuhang pa me mete ni tum ke exon and big se enpo exon and po ni tum do joy jelo ni tum ke la area pli arat arlu su pinso ni tum ke exon and big po ni tum ke la si pini ke press mi da tum phan ni lam ning jelo non last mai do pa ning je aku akang tui deng nang kok alang la suka ning je putha kan itu media on eke kalima ni tu ma phandak red area red light area nang pincong apon ni tum ke chat ni tu me la salam ke ni tu me 7 e nana san aku dia on e law and order mane non son ni ligi puason sikaduk ka verat ang no alang isia meeting e hisap se alang hang se la song no alang dia cho hang lek nang kok komiti ke macam komiti ta dulu seta komiti do paling lelam ning jeret ke chok che mati la so prang pe ni tum ta ko an nera da kam claim lo non kisar pi an lo jo sita ni tum la buson area pu ni tum thek long le ken la an ni tum ra da kam claim ke ta people on the pindiar dia lang ning kan isi hinia ma nga pa thek pen red light area nang thek long lok ke alang mi thangi claim potong red light area pu thek long lo man te manang tum an reporter tum thek long lo ma red light area ha nang than ra reporter tum ta isia question lo jong si do pute nang tum ta ning je da oi reporter tum ta nang test nang tum si reporter lo ke bang inu bang ni ke chuklem kle do ta hai lo sta area phana nong pa juno ke arjun tum te mati heng no dak pulote ni tum ke ne mama ke chok si phan ne ven hoi toy ven la area pute ka du ko ve lo no itu man to red light lo alang pang thik pa me non no nang ke jo join lo la si ilitum ITI area rong ni do ITI rong si don la pen ITI rong nong ve ilitum rong ni chelang pet pen si nong no dak ITI isi school aphan si alang tum la WKSA tu women atum bang nong no nang kipi la si ilitum la so anong no nang kipi ke itum pini ke lamboy ka chivoy dun lo la si ilitum aphan la so nong no nang kipi ke ilitum ta cha juno de ka hala ka chiplang abang ko malone ka ala ITI area phan ma durlang so area phan punon ha tarlang so area phan punon alang tum nong no ke jo ke la ke ilitum ke don dun tum te la si ilitum ITI rong che don pen rong mong ve pen ta ilitum lam klar ka chi pi dun lo la si ni lam the la an si tum ton kok lo cho